Ingsok 1519 hairiba sai asida Europe taki lakpa Spain gi lan missing aduna Aztec hairiba kangluba sina palamba Tenochtitlan hojigna Mexico City haina khangnariba mafam asibu khudum chalami adugi matungda Spain gi lan missing aduna Aztec hairiba kangluba sidagi sanalopa sing adu loina mulami adubu Ingsok 1520 gi June gi tang kontrada Aztec gi lan missing aduna makhoi khudum chaliba Spanish sing adugi mathakta lan horami Spanish sing aduna Aztec tagi mulakiba yamlaba sanalopa sing adu puraduna city adu leiriba kenel adu dagi nanthoga sena bonarami adubu yamlaba Aztec gi lan missing aduna Spanish sing adu da ambush torami maramasina Spanish sing aduna sanalopa sing adu city adu leiriba kenel gi sing da thadaraduna senkirami adugi matungda Aztec gi lan missing aduna kenel gi sing manungda leiriba yamlaba sanalopa sing adu khunkaladuna Tenochtitlan hairiba mafam adu dagi nongpok thangba jaga da leiba hojingna America gi state amoiriba Utah da leiba sauraba pukri amgi singda sanalopa sing adu lolomi sanalopa sing adu kanamatana lowbangamdana bagidama Aztec gi lan missing aduna lighting gi thabok thorom pangthoduna makhoi masal sacrifice toromi Aztec gi lan missing aduna khalami madudi pukri adu thadariba sanalopa sing adu makhoi yasiba thawai aduna matam supada ngak senaba ngamgani asumna ngasi phawada America gi state amoiriba Utah da leiriba pukri adu da mi kaya amana Aztec gi sanalopa sing adu thibalami adubu makoina pukri gi sing manungda lopadona sanalopa sing adu thiruba matamda bhut preki saktam kaya ama uba khaktaratana makhoi gi makhori da uba ngamdaba saktam amana melakpa yaromi adu khaktu sunatana ising manungda lopadona sanalopa thiba sanguba mi kaya ama so heart attack torodona sibi yaromi asumna ngasi phawada pukri adu da leiriba sanalopa sing adu Aztec gi lan missing adu gi siba thawai aduna ngak senari haiduna thajanari